ในการบรรยายครั้งก่อนครั้งที่หนึ่ง เราได้พูดกันแล้วว่าตามหลักของพุทธศาสนานั้นถือว่าความสุขหรือความทุกข์ก็ตามไม่ได้เกิดมาจากผลของกรรมเก่าก่อนหรือไม่ได้มาจากการบันดาลของพระเจ้าหากแต่ว่าเกิดมาจากการกระทำผิดหรือกระทำถูกต่อกฎปฏิจจสมุปบาทดังนั้นในวันนี้เราจะได้พูดกันถึงเรื่องปฏิจจสมุปบาท In the first talk we expressed that in Buddhism we don't accept that happiness and suffering come from actions committed in supposed past lives, or that happiness, and we don't hold that happiness and suffering are creations of a God. Rather, we hold that happiness and suffering depend on whether one acts correctly or incorrectly according to the law of Paticca Samuppada. And so today we will be talking about Paticca Samuppada, or dependent origination. อยากจะขอร้องให้จำคำบาลีนี่ไว้เป็นหลักเพราะว่าเป็นคำที่มีความหมายสำคัญเฉพาะแปลเป็นภาษาอื่นๆก็ลำบากแต่มันก็จำเป็นที่จะต้องใช้แปลเป็นภาษาอื่นก็จำคำว่าปฏิจจสมุปบาทไว้คำหนึ่ง dependent origination นี่คำหนึ่งแล้วก็กับคำว่าอิทัปปัจจยตาไว้อีกคำหนึ่ง specific conditionality เป็นสองคำแล้วก็จะมีประโยชน์มากกฎเกณฑ์อันนี้เมื่อใช้กับทุกสิ่งทั่วไปไม่ว่าอะไรมีชีวิตหรือมีชีวิตใช้ทั่วไปทั้งทางวัตถุและทางจิตใจนะเราเรียกมันว่าอิทัปปัจจยตาแต่ถ้าเอามาใช้เฉพาะกับสิ่งที่มีชีวิตจิตใจมีความรู้สึกได้นี่เราเรียกว่าปฏิจจสมุปบาท อิทัปปัจจยตาในความหมายที่กว้างทั้งหมดปฏิจจสมุปบาทความหมายเฉพาะสิ่งที่มีชีวิตรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ได้ก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทคือสิ่งนี้ At this time, we'd like to take the opportunity to discuss a couple Pali terms. Pali is the language of the original Buddhist scriptures. There are words which are quite difficult to translate into other languages, but nonetheless we must try to translate them. But also in doing so, it's necessary to explain and discuss them properly. So, in this case, the word Paticca Samuppada, which we can translate dependent origination or interdependent origination, and then the principle of itapajayata, conditionality. These are important words that we'll be looking into today.
if we're speaking in a general sense about all phenomena, whether mental or physical, animate or inanimate, having to do with human beings or not, we use the word itapajayata, conditionality. But when we're speaking about sentient beings that have experiences of the feelings of happiness and suffering, then we call it Paticca Samuppada, interdependent origination. So we have these two, it's the same principle, it's the same law, but depending on how we're applying it or in what way we're seeing it, we either call it itapajayata, which is general regarding all things, the arising and manifestation of all things, and we call it Paticca Samuppada when it's specifically the situation of sentient beings, in particular human beings. เมื่อกล่าวตามหลักพุทธศาสนา เราไม่มีคำว่าสร้างหรือ create เราไม่มี เรามีแต่คำว่ามันทำให้เกิดแม้โดยไม่เจตนาทำให้เกิดขึ้นมา ถ้าถามว่าโลกนี้ใครสร้างแค่นี้ไม่ถูกถ้าถามว่าโลกนี้มันเกิดมาได้อย่างไรนี่จะตอบได้ว่าเกิดมาโดยกฎอิทัปปัจจยตา เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีเช่นเราจะถือว่าโลกมาจากดวงอาทิตย์ก็เพราะความมีดวงอาทิตย์ทำให้แตกแยกออกมาเป็นโลกหรือจะเรียกเป็นอย่างอื่นจะเรียกเป็นเนบูล่าหรือเป็นอะไรก็ตามใจเพราะมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่และสิ่งอื่นจึงเกิดออกมาจากสิ่งนั้นในความหมายที่กว้างอย่างนี้เราเรียกว่าอิทัปปัจจยตาโลกมีมาเพราะกฎอิทัปปัจจยตาไม่ได้มีความหมายเป็นครีเอเตอร์แต่ว่ามันก็ได้ทำให้มีขึ้นมาเนี่ยขอให้เข้าใจคำว่าอิทัปปัจจยตาอย่างนี้ก่อน In Buddhism, we don't have the word create and we don't have the word creator. We don't see that things happen in such a way. Instead, we talk about how things are made to happen, or we talk about the causes that make things happen. For example, if you ask who or what created the world, Buddhism doesn't have a response. We don't think the question has been properly asked. But if one asks from what did the world arise, or how did the world come about, then we can say that it happened due to itapajayata, because this exists, this arises, or through the arising of this happens. And so we talk about itapajayata, the conditionality of things. If you hold to the scientific theories that say something like the world, the earth, was a fragment of something that broke off from the sun, or somehow the earth was created by the sun or the influence of stellar gases or nebula or whatever, we can explain it in these more detailed terms, but it comes down to it all happened through the law of itapajayata. Because of these conditions, this happened.
And so we talk about that which makes something happen or which makes something arise or occur. We don't talk about some creator, and we don't talk about creation. เมื่อเราถือว่าโลกนี้ออกมาจากดวงอาทิตย์ ก็ถือว่ามาตามกฎอิทธิปัจจยตาถ้าใครจะถามว่าดวงอาทิตย์มาจากอะไรก็ต้องมาจากสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามกฎอิทธิปัจจยตาอยู่นั่นแหละจะย้อนก็ไปเท่าไรมันก็จากกฎอิทธิปัจจยตาอยู่นั่นแหละเป็นโลกแล้วมันก็มีมาเป็นโลกนี้แล้วมันก็ค่อยๆมีอะไรขึ้นมาในโลกตามกฎอิทธิปัจจยตามีน้ำมีอะไรขึ้นมาก็ทั้งมีสิ่งที่มีชีวิตเป็นต้นไม้เป็นสัตว์เป็นคนมนุษย์ขึ้นมานี่ดีกว่าตามกฎอิทธิปัจจยตาใช้ได้ไม่สิ้นสุดไปข้างหลังไปข้างหน้าก็ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีอย่างนี้เรื่อยไปนี่คือสิ่งที่เรียกว่าอิทธิปัจจยตา So if we say that the earth comes from the sun, some people will ask, well then, where does the sun come from? And we'll say, well, the sun comes from something. There was one thing because it existed that then there was the sun. And so in general we say it all depends on itapajayata. It all comes from itapajayata. And you can go back further and further, tracing back how everything has come out of something previous to it, and can go on back and off. If you go ahead into the future, everything that occurs in the same way. Once this earth was formed, then the formation of water, and then plants, animals, human beings, and all the things we can discover on this planet, all of it arose through itapajayata. You can see how everything that occurred, whatever it was that arose or was born or happened because of other things. And so no matter how far we might go into the future or how far back into the past, everything happens through itapajayata. This is the fundamental law that we can investigate. This is how we would suggest you understand this word itapajayata. สรุปความว่าเราถือว่าทุกสิ่งมันเกิดขึ้นโดยกฎอิทธิปัจจยตา by means of อิทธิปัจจยตา law ดังนั้นถ้าจะให้ในพุทธศาสนามีกฎเราก็ตอบว่ามีกฎอิทธิปัจจยตาเป็นกฎแต่มันไม่ใช่ personal God มันเป็น impersonal God นี่จะต้องทำความเข้าใจกันให้ดีๆคนโดยมากถือว่าพุทธศาสนาไม่มี God มันเพราะเขาไม่รู้ว่ามันยังมี God อีกชนิดหนึ่งคือ impersonal God คือกฎอิทธิปัจจยตา law นี่เป็น impersonal God ในพุทธศาสนาแต่โดยทั่วไปเราไม่ถือว่ามีกฎอย่างนี้แม้ในพุทธศาสนาเองก็ไม่ได้ถือว่ามีกฎอย่างนี้ถือว่ามีแต่กฎอิทธิปัจจยตา So then in Buddhism we understand that everything happens, everything arises by means of the law of itapajayata. Everything happens through this itapajayata law. Now, if those people would like to ask, well, does Buddhism have a God? We should answer very carefully. We can say, yes, but it has a different kind of God.
an impersonal God, which is nothing other than this Itapajayata law. This law of Itapajayata can be considered the Buddhist God, but always remember it's a impersonal or non-personal God. But most Buddhists would not answer in this way. They would just say, we don't have a God. We just understand that there is this law, the law of Itapajayata. ทีนี้ให้แคบเข้ามาเฉพาะสิ่งที่มีชีวิตจิตใจมีความรู้สึกเราก็เรียกว่าเกิดขึ้นหรือมาจากอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทโธมันยาวอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทโธมันยาวแล้วเราเรียกสั้นๆแต่เพียงว่าอิทัปว่าปฏิจจสมุปบาทกฎอิทัปปัจจยตาอันกว้างขวางนั่นเองถ้าเราจะมาใช้เฉพาะสิ่งที่มีชีวิตจิตใจเราก็จะเรียกว่าปฏิจจสมุปบาททีนี้ก็เป็นเรื่องทางจิตใจคือว่าความทุกข์เมื่อเกิดมาจากอะไรก็มาจากปฏิจจสมุปบาทถ้าว่าทุกสิ่งทั้งหมดเกิดมาจากอะไรแล้วก็เกิดมาจากอิทัปปัจจยตาอิทัปปัจจยตากว้างทั้งหมดแต่ปฏิจจสมุปบาทนี่แคบเฉพาะไอ้สิ่งที่มีชีวิตจิตใจมีความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ได้นี่ขอบเขตที่ต่างกันของคำสองคำนี้ If we're speaking in general terms, we talk about Itapajayata. But if we narrow the field a bit and talk specifically about things which have a mental life, which have feelings, and which can experience through consciousness, then we talk specifically of Itapajayata Paticca Samuppada, which is a bit long. So generally we just say Paticca Samuppada, which is still a bit long, but it's a tad shorter. This is specifically about how suffering arises or how suffering disappears in terms of sentient living beings. The law of Paticca Samuppada is the application of Itapajayata specifically to the experiences of living creatures. So we say how this is how sentient beings come about. When we're talking about the arising in the experiences of sentient beings, we call it dependent origination, Paticca Samuppada. จะดูให้ชัดลงไปอีกเพราะว่าในเราคนหนึ่งนี่เนี่ยไอ้ส่วนที่มันเป็นร่างกายนะเป็นmaterialเป็นphysical ส่วนที่เป็นร่างกายเนี่ยมันมาจากอิทัปปัจจยตาเกิดขึ้นโดยกฎอิทัปปัจจยตาแต่ว่าความรู้สึกที่เป็นทุกข์นี่มันเรื่องทางจิตใจนี่มันเกิดมาจากกฎที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปปาทะปฏิจจสมุปปาทะคนเราแบ่งเป็นทางวัตถุทางร่างกายทุกๆปาร์ติเคิลของมันเนี่ยมันออกมาจากกฎอิทัปปัจจยตาเกิดขึ้นโดยกฎอิทัปปัจจยตาแต่ถ้าเป็นเรื่องสุขทุกข์ในจิตใจนั้นมันมาจากกฎของปฏิจจสมุปบาทเราเรียกเสียใหม่ว่ากฎปฏิจจสมุปบาท Now if we look a little more carefully and clearly, we can see that this, as far as our bodies, the physical part of our being, all this material stuff, comes from the Itapajayata law. Our bodies are the result or product of Itapajayata. But then the experience of dukkha,
how this arises and occurs. We say this dukkha comes from the law Paticca Samuppada. If you're talking just about the bodies, then we say it's itapajayata. But in talking about the experience of dukkha, then we mean Paticca Samuppada. This is so within us, within our lives or our existence, there are the operation of both these laws. The physical body through itapajayata, and then the experience of dukkha through Paticca Samuppada. ตามที่เป็นอยู่จริง เราได้ใช้คำนี้สับสนปนกันขออภัยจะขอออกชื่อกล่าวว่าในประเทศลังกาในประเทศพม่าเนี่ยใช้สับสนระหว่างคำสองคำนี้ เช่นว่าดวงอาทิตย์เกิดขึ้นโดยกฎปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเขาก็พูดกันมันไม่ถูกอย่างนั้นต้องมาจากกฎอิทัปปัจจยตาถ้าเป็นเรื่องทางจิตใจจริงจะมาจากกฎปฏิจจสมุปบาทเมื่อเขายังไม่รู้เรื่องนี้เขาใช้สับสนปนเปกันแม้ในเมืองไทยประเทศไทยนี้ก็มีเพื่อความแน่นอนขอให้ท่านทั้งหลายยุติลงไปว่าถ้ามันเป็นเรื่องทุกสิ่งไม่ยกเว้นอะไรแล้วมันก็มาจากลออิทัปปัจจยตาถ้ามันเฉพาะเรื่องจิตเรื่องความทุกข์ของสิ่งที่มีความรู้สึกsentient being นี่แล้วมันก็มาจากปฏิจจสมุปบาทขอให้แน่นอนสองอย่างนี้ใช่ถูกต้องสองคำนี้ใช่ถูกต้อง Now, quite often these two words are mixed up and used interchangeably. Often people don't make a clear distinction between itapajayata and Paticca Samuppada. Forgive us for mentioning names, but as far as we can tell in Sri Lanka and Burma, they've got these words mixed up. There hasn't been any clear distinction made between them. And so sometimes you hear about people talking about how the sun developed because of Paticca Samuppada. This leads to unnecessary confusion, and it's quite easy to make a clear distinction between them. The same kind of confusion, of course, happens in Thailand as well. And so to make it easier for us to understand, why not settle on the following distinction? When we're talking about anything, all kinds of things, when talking about things in general, whether physical or mental, human or non-human, we talk about itapajayata, about the physical laws of nature. These all are part of itapajayata. But when specifically talking about sentient beings which have experiences, especially regarding dukkha, then it's Paticca Samuppada. If we have this clear distinction, these words will not lead to confusion. ร่างกายทั้งเขาทั้งหมดทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งต้นไม้นี่ส่วนที่เป็นร่างกายนี่เกิดขึ้นหรือเป็นไปเกิดขึ้นหรือเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาแต่ส่วนความรู้สึกในจิตใจของเขาในความรู้สึกของเขาแม้แต่ต้นไม้ถ้ามีความรู้สึกสุขทุกข์หรือพอใจไม่พอใจความรู้สึกในจิตใจของเขานี่มาตามกฎของปฏิจจสมุปบาทค่อยๆจำไว้อย่างนี้จะพูดฝ่ายวัตถุมาจากอิทัปปัจจยตาฝ่ายจิตใจมาจากปฏิจจสมุปบาทอย่างนี้จะง่ายกว่า And so then all of their bodies, all the bodies of people and of animals and of plants
and then all the physical, material, inanimate things. All of these come from the law of itappajayata. But then when it comes to experiences, to the feelings of happiness and of pain, of pleasure and pain, of happiness, joy, and dukkha, all of these come about through Paticca Samuppada. Whether human beings or animals, or even suppose that plants have enough consciousness and sensitivity to experience dukkha, then all of this would happen through Paticca Samuppada. So it's quite simple and clear. Physical things and things that are outside of sentient experience, these are all itappajayata. But things that are sensible, that are experienceable, especially in the forms of dukkha, in the absence of dukkha, this happens through, or is, Paticca Samuppada. เราจะพูดให้เลยไปอีกสักนิดหนึ่งว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นมาว่ากอดมาจากอะไรและเป็นไปตามอะไรเราก็จะพูดว่า personal God เกิดขึ้นหรือเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาเว้นไว้แต่ impersonal God เท่านั้นที่จะไม่ได้เกิดมาจากกฎอิทัปปัจจยตาและไม่เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตามันจะต้องแยกกันอย่างละเอียดถึงขนาดนี้ If we're even more specific in how we talk about things, if someone asks, well, where does God come from? We would say that the personal God in particular, comes from the law of itappajayata. But with the exception of the impersonal God, everything comes about through itappajayata. So even the personal God comes about through itappajayata. But the impersonal God itself does not occur through itappajayata. It's the one exception is this impersonal God. The only thing that doesn't happen because of itappajayata. ดังนั้นในพุทธศาสนาเราเมื่อถามว่าสุขหรือทุกข์ในจิตใจเนี่ยเกิดมาจากอะไรเราตอบว่าเกิดมาจาก impersonal God หรือกฎอิทัปปัจจยตาแต่พวกอื่นนะก็อาจจะว่ามาจาก personal God personal God ซึ่งไม่ทราบว่าจะเรียกว่าอะไรเรามีกฎอิทัปปัจจยตาในฐานะที่เป็นกอดทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นแต่ท่านต้องรู้จักแยกเป็น personal God impersonal God ไม่ฉะนั้นจะปนกันยุ่ง And so then when we ask where joy and suffering come from, we say they come from the impersonal God, the law of itappajayata. But there are other people who say that joy and suffering come from the personal God. But if they're going to talk about a personal God, we don't really know what they're talking about or where such a thing could be. But we see that all joy and suffering come from this impersonal God. And so if this impersonal law or impersonal God of itappajayata, if we must say so, is the God in Buddhism. But it's very important to distinguish
If we're going to understand such things, we must carefully distinguish between the personal God and the impersonal God. Otherwise, it all becomes a confused mess. สรุปความว่าในพุทธศาสนาไม่มี personal God มีแต่ impersonal God คือกฎอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จะพูดกันต่อไปได้ง่าย So in short, Buddhism doesn't have a personal God. There is only the impersonal God of Itappajayata or Paticca Samuppada. If we understand this point, then we'll be able to continue. และอยากจะขอพูดเฉพาะในภาษาไทยมันเผอิญมันบังเอิญในภาษาไทยโดยเฉพาะเรามีคำว่ากฎคำนี้ถ้าออกเสียงให้ยาวไปก็คือกอดเราไม่มีกอดแต่เรามีกฎในฐานะที่เป็นกอดในความหมายที่เขาใช้กันตัวไปเราเลยถือว่ากฎนั่นแหละคือกอด We'd like to mention a coincidence of the Thai language. In Thai, just accidentally, they happen to have the word got. And if you lengthen it out a bit, you get the word God, which is how the Thais pronounce a word that in Chicago we say God. Got, God, God, however you want to say it. It's an interesting coincidence. Got in Thai is used to mean law or principle. And God or God comes down to the exact same thing. ทีนี้เราก็มาถึงเรื่องความสุขหรือความทุกข์ก็ตามไม่ได้มาจากกรรมเก่าหรือผลของกรรมเก่าในอดีตชาติแล้วก็ไม่ได้มาจากการบันดาลของ personal God ซึ่งเรียกในภาษาบาลีว่าอีสวระในภาษาไทยเรียกอีสวนอีสวระคำนี้มีความหมายอย่างเดียวกับคำว่า God personal God ไม่ได้มาจากอีสวระหรืออิสระแล้วก็ว่าสุขทุกข์นั้นไม่ใช่ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยมันก็มีเหตุมีปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นมาเหตุปัจจัยนั้นก็คือกฎปฏิจจสมุปบาทคือกฎอิทัปปัจจยตาที่แยกออกมาเฉพาะเรื่องของสิ่งมีชีวิตเรียกว่ากฎปฏิจจสมุปบาทเมื่อเราจะเรียนเรื่องสุขเรื่องทุกข์เราก็ต้องเรียนเรื่องกฎปฏิจจสมุปบาทเป็นแน่นอน Then when we come to the question of happiness or sukha and then suffering dukkha, we say that they don't happen because of actions in so-called past lives, as some people assert. And also, happiness and dukkha don't occur because of the activity of some god, of some personal god. In Pali, the word for such a god is Isvara or Isara. Isara, Isvara are the words used for a personal god. But in Buddhism, we say that sukha or happiness and dukkha don't happen because of such a thing. However, we don't also realize that it's incorrect to say that happiness and suffering don't have
causes and don't have conditions. They don't just happen because of blind luck or coincidence either. But all happiness and suffering arise through Paticca Samuppada. Paticca Samuppada is the same basic law as Itappajayata, but it's when we're talking specifically about the experiences of living beings, the experiences which are felt as either happiness or as dukkha. ถ้ามีการถามว่าอิทัปปัจจตาคืออะไรคืออะไร เราก็จะตอบว่าอิทัปปัจจตาคือกฎที่ทำให้สิ่งต่างๆทุกสิ่งเกิดขึ้นมาและเป็นไปและดับลงเกิดขึ้นมาก็โดยกฎอิทัปปัจจตาเป็นไปเปลี่ยนแปลงไปก็โดยกฎอิทัปปัจจตาถ้าดับลงสิ้นสุดลงเป็นคราวๆนี่ก็โดยกฎอิทัปปัจจยตาถ้าใช้กับสิ่งทั่วไปถ้าใช้กับความรู้สึกที่เป็นสุขเป็นทุกข์แล้วกฎปฏิจจสมุปบาทก็ให้มันเกิดขึ้นแล้วให้เป็นไปและดับลงเหมือนกันนะสุขทุกข์นี่ก็เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปแล้วก็ดับลงเหมือนกันแปลว่าเรื่องทางวัตถุก็ดีเรื่องทางจิตใจก็ดีต้องมีการเกิดขึ้นแล้วเป็นไปแล้วก็ดับลงโดยกฎนี่กฎอิทัปปัจจยตาเนี่ยแล้วจะแยกเป็นทุกสิ่งหรือเฉพาะสิ่งที่มีความรู้สึกอิทัปปัจจยตาคือสิ่งนี้ So if we ask what is Itappajayata, we say it's the thing that makes everything arise, continue, and then pass away. So the arising continuation, which means the changing of something as it arises, then it continues in change, in transformation, until it passes away. All of this happens through Itappajayata. This is what Itappajayata is, the thing that makes everything arise, continue within change, and then quench or pass away. When we bring it in more specific about the experiences of happiness and dukkha, then it's called specifically Paticca Samuppada. But happiness and suffering also arise, they continue within change, and then are quenched, they pass away. So if it's in general, if it's about all things, in particular material things, we talk about Itappajayata. But when we're talking about our mental experience, then we say Paticca Samuppada. เราต้องมองให้เห็นอาการที่ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลงเนี่ยเป็นเพียงอาการที่เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาเราจะเรียกมันว่า stream of becomingทั้งหมดนี้ไม่มีความหมายของคำว่า creating creation ไม่มีความหมายคำว่าสร้างไม่มีผู้บุคคลที่เป็นผู้สร้างแต่มันก็มีอาการที่เป็นไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับลงสามคำนี้จะเข้าใจดีๆนั่นเป็นลักษณะเป็นอาการของสิ่งที่เรียกว่าอิทัปปัจจยตา So the words arising, continuing or existing, and then passing away are quite important. These are the symptoms or conditions of all things within this world. All things arise, they continue and transform, and then they are quenched, they pass away. This is the characteristics or the reality
the nature of all things. And this arising, continuing, and passing away happens exclusively through itappajayata. Within this, you cannot find any meaning of the word create or creating or creation. People can use these words, but if you look at the reality, the meaning of these words just doesn't fit with what's happening. And you just can't find a creator anywhere in there. There are just these conditions of arising, continuing, and passing away. And to attribute a creator to that is difficult. It's much more a process of becoming, or a stream of becoming. This is what itappajayata is about. So make sure you understand these three qualities or symptoms of arising, continuing, and passing away. เราควรจะพูดหรือว่าเรามีสิทธิ privilege ที่จะพูดว่าในประเทศอินเดียก่อนพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาไม่มีคำพูดว่าอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาท We ought to say, or in fact we have the privilege to tell you that in India before the Buddha's time, nobody had ever heard of the words itappajayata and paticca samuppada. These words had never been spoken before the Buddha. เพราะว่าเขาถือว่าเหตุปัจจัยของสิ่งต่างๆนั่นคือพระเจ้าทีนี้อีกพวกหนึ่งก็ถือตรงกันข้ามว่าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเสียเลยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเสียเลยมันตรงกันข้ามอยู่อย่างนี้ดังนั้นทั้งสองพวกนั้นน่ะไม่มีคำว่าอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทเขาไม่รู้เรื่องนี้เราก็จะไม่ได้ยินคำพูดอย่างนี้จนกว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นมา Before the Buddha's time, most people said that things happened because of God, that there was a God making everything happen. And then there was others who said that things just happened, there were no causes or conditions behind things or that led to things. So on one hand were those that said everything happens because of God, and then on the other hand those say there's no reason, there's no cause, there's no sense behind things. And so neither of these knew anything about itappajayata and paticca samuppada. And so we can say that these words were not heard in the world until the Buddha arose. Once there was the Buddha, then these words became known. ต่อมาเขามีความรู้หรือสังเกตเห็นเรื่อง action and reaction ที่เรียกว่ากรรมนี่กฎแห่งกรรมและผลกรรมนี่เขาก็ยกไปให้พระเจ้าซะอีกพระเจ้าเป็นผู้ควบคุมกำกับกรรมหรือผลของกรรมมิได้เป็นกฎอิทัปปัจจยตาในตัวมันเองการที่ถือกรรมหรือผลกรรมในลักษณะอย่างนี้ก็ยังไม่ใช่อิทัปปัจจยตาเว้นว่าจะถือว่ามันเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างนี้ในขณะนี้เรียกว่ากรรมในขณะนี้เรียกว่าผลกรรมเป็นปัจจัยแก่กันและกันแก่กันมาเรื่อยอย่างนี้กฎแห่งกรรมอย่างนี้ก็เป็นกฎอิทัปปัจจยตา And then when
they began to observe more carefully, they noticed that there were actions and then reactions, that there were actions and reactions are what are called karma, meaning action, karma or kama in the Pali language, and the results of action. Please be careful, the word karma does not mean fortune or the results. It just means action. And then the results, the fruits of the actions is another word, another thing. When they started to notice these actions and reactions, karma and the results of karma, then they said that the law of karma they attributed to God. They said God was what oversaw or regulated all action and the results of the action. So this law of karma was not really free within itself. It wasn't an independent law of karma. It all depended on God. And so that version of karma is not itapajayata. But if we understand karma is the Sanskrit pronunciation, kama, the Pali pronunciation. If we see that karma is just actions and then reactions, actions and reactions, because of this there's this, because of this there's this, because of this there's this, going on continually, and an endless flow and process. If we see karma in this way, then this law of karma is the same as itapajayata. มื่อเราเสนอกฎอิทัปปัจจตาขึ้นมาอย่างนี้ ฝ่ายที่เขาถือ personal God นะเขาก็เอาเปรียบเขาพูดอย่างเอาเปรียบไม่จริงคือเอาเปรียบเขาก็พูดว่าพระเจ้าสร้างกฎอิทัปปัจจยตาเนี่ยเขาว่าอย่างนี้ที่เราก็ไม่ใช่กฎอิทัปปัจจยตาสร้างพระเจ้าเขาว่าพระเจ้าสร้างกฎอิทัปปัจจยตาเนี่ยเขาพูดเอาเปรียบเราก็จะตอบเขาว่ากฎอิทัปปัจจยตาสร้างพระเจ้าเราก็ทะเลาะกันเราก็จะฆ่ากันตายก็ได้เพราะเหตุนี้ท่านเลือกเอาเองดูไว้ดีๆว่าพระเจ้าสร้างกฎอิทัปปัจจยตาหรือกฎอิทัปปัจจยตาสร้างพระเจ้าขอให้มองดูเอาเอง Now when we suggest or present this understanding of itapajayata, there are certain people who speak a bit unfairly, untruthfully, and take advantage of this situation. They come and say that this law itapajayata was created by God. There are those who affirm and insist that God created itapajayata, but we say no, it's not like that at all. It's through itapajayata that there is a personal God, and then we argue back and forth and get in fights and try and kill each other because of points like this. We don't suggest that it need go that far. Just look for yourself. Which way is it? Is there a personal God that creates itapajayata, or does itapajayata create the personal God? If you look into this for yourself and only deal with what you can verify in your own experience instead of mere speculation and runaway philosophy, then you'll see which one of these two positions is verifiable and which is just belief and opinion. ถ้าท่านมองเห็นไปในแง่ที่ว่าGodนี่มันก็เป็นเพียง conception อันหนึ่งของคนเราจนกระทั่งจะเกิด conception อันนี้ขึ้นมาในโลกสมัยคนที่เป็นคนป่าคนแรกมีมนุษย์เป็นคนป่า
มันมีคอนเซปชันขึ้นมาเรื่องว่ามีอะไรศักดิ์สิทธิ์สูงสุดแล้วให้ชื่อว่ากอดอย่างนี้กอดก็เป็นเพียงคอนเซปชันของคนท่านจะเห็นได้ทันทีว่าอิทัปปัจจยตาลอนี่สร้างกอดขึ้นมา God is merely a concept in the human mind. Way back when the primitive people, looking around them, attributed what happened to some holy power, some mysterious force. They called this God. But this God is merely a concept arising in the mind of human beings at a certain stage in their evolution. And so you can see quite obviously that God comes from the law of Itappajayata. There were certain causes that led to this concept. And so this makes it quite apparent where God comes from, and that everything comes from Itappajayata. คนป่าสมัยนู้นความคิดค่อยๆสูงขึ้นค่อยๆสูงขึ้นจนเกิดความคิดว่าในทุกสิ่งมีจิตหรือมีวิญญาณซึ่งเราเรียกกันว่าลัทธิอนิมิซึมนี่มันได้เกิดขึ้นแล้วในจิตใจของคนป่าแล้วก็ถือว่าจิตวิญญาณนี่ที่มีอำนาจมากสำคัญมากที่จะทำให้สิ่งต่างๆเป็นไปนี่คอนเซปต์ของคำว่ากอดนั้นก็ได้เกิดขึ้นนี่ความคิดอันนี้คอนเซปต์อันนี้มันก็มาจากกฎของอิทัปปัจจยตาที่ได้ทำให้เกิดความคิดอันนี้ขึ้นมาทางพุทธศาสนาถืออย่างนี้จึงถือว่ากฎอิทัปปัจจยตานี่เนื้อสิ่งใดเราใช้คำว่ากฎเท่านั้นแหละที่มันจะสร้างกอดก็ได้แต่จริงหรือไม่จริงท่านมีเสรีภาพมีอิสรภาพที่จะคิดนึกเอาเองว่าท่านจะเชื่ออย่างไรถ้าเชื่ออย่างพุทธศาสนาก็ถือว่ากฎอิทัปปัจจยตาทำให้เกิดคอนเซปต์ขึ้นมาทำให้เกิดวัตถุขึ้นมาทำให้เกิดอะไรขึ้นมา So within human beings, way back in their evolution, there came a time when human beings developed to the point where they saw that in all things there is a kind of consciousness, some form of mind. And then they held that the very important power that controlled all this consciousness or this belief is what we now call animism. And then that behind all these, what controlled all these spirits or consciousnesses in things is that important power which they attributed to be another mind and called it God. This concept of God arose from Itappajayata. So in Buddhism, we hold that everything, including God, comes from the law, Itappajayata. Now, of course, you are completely free to agree or disagree, to think about this yourself, investigate it yourself, and come to your own conclusions. But this is just what Buddhism believes. This is what Buddhism holds, that everything comes from the law. Even God comes about by means of this law, the law Itappajayata. ทีนี้ก็มองดูถึงพวกเราฝ่ายเรา
คอนเซ็ปต์ที่ว่า self ก็ดี soul ก็ดีมันเป็นผลผลที่เกิดมาจากกฎอิทัปปัจจยตากฎอิทัปปัจจยตาทำให้เกิดคอนเซ็ปต์อันนี้ว่า sense ว่า soul นั่น soul หรืออัตตาหรือตัวเราตัวกูนี่มันก็สร้างขึ้นมาโดยกฎอิทัปปัจจยตา So now let's take a look at ourselves. Look at human beings, especially the individual human being that each of us are. If we look at ourselves, we can see that the concept of self, the concept of soul, also arises through itapajayata. This idea, this concept that we are a self or a soul or an ego, or whatever you want to call it. This idea of individual existence is happening through itapajayata. And so the self, the soul, and all that just happens through itapajayata. ดังนั้นความรู้สึกหรือคอนเซ็ปต์ว่า self หรือว่า soul หรือว่า ego นี่มันอยู่กันไม่ได้กับอิทัปปัจจยตามันตรงกันข้ามมันอยู่กันไม่ได้ถ้าเราเห็นอิทัปปัจจยตาไอ้คำว่า self ว่า soul จะหายไปถ้าเรายังยึดถือว่า self ว่า soul อยู่ก็คือเราไม่รู้กฎอิทัปปัจจยตานั้นเราจึงมีคำพูดว่า not self not soul หรืออนัตตานะก็หมายความว่ามีสิ่งที่เป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาเท่านั้นไม่มี self ไม่มี soul หรือในตัวมันเอง And so this thing that this idea of self or soul is opposed to itapajayata. You can't have both. And so if we are still believing in a self or a soul, that means we haven't seen the law itapajayata. We haven't understood this law. But if one sees how this law operates, if one understands itapajayata, then one doesn't think of or see or believe in a self or a soul. And so therefore in Buddhism we have the word anatta, not self, not soul. That everything is just happening through itapajayata. There's no self or soul there to talk about, but just this flow and process through itapajayata. ความไม่รู้เรื่องกฎอิทัปปัจจยตาเรามีชื่อเรียกในพุทธศาสนาโดยเฉพาะว่าอวิชชาไม่รู้สิ่งที่ควรจะรู้จงรู้จักสิ่งที่เรียกว่าอวิชชาไว้ด้วยมันเข้ากันไม่ได้กับกฎอิทัปปัจจยตา And in Buddhism we have a special word for the condition of not knowing, not understanding itapajayata. This word is avijja. Avijja means literally not knowing that which should be known. If we don't know this law of itapajayata, that is avijja, which is usually translated ignorance. But this specifically means not knowing what we should know, namely itapajayata. We should understand this avijja or ignorance also. อวิชชาหรือความไม่รู้อิทัปปัจจยตาเนี่ย
เป็นที่เกิดเป็นฐานที่ตั้งที่รองรับของสิ่งที่เรียกว่าไสยศาสตร์ superstitious concept หรือ superstition อะไรก็ตามที่มันไม่เป็นไปตามเหตุผลมันเป็นไปตามความรู้สึกของคนที่ไม่รู้จักอิทัปปัจจยตานี่เรารู้ไว้ด้วยว่าไอ้สิ่งที่เรารังเกียจหรือน่ารังเกียจ superstitious ทั้งหลายเนี่ยมันมาจากความไม่รู้อิทัปปัจจยตา And then this avijja or ignorance regarding itappajayata is the foundation for what we call superstition, superstitious beliefs, superstitious ideas, superstitious practices, all these kind of things which are that are unreasonable, that are don't have any real basis in reality, but are just the emotional thoughts and beliefs and opinions of people who don't understand itappajayata. This superstition and all these superstitious things that we look down upon as foolish and silly, we should understand that these are all the result of avijja, not knowing itappajayata. คนป่าสมัยโน้นเมื่อเขามีความรู้สึกเป็น animism ว่ามีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พิเศษสิงอยู่ในสิ่งทั้งปวงเขาก็เอาไอ้วิญญาณนั่นแหละเป็นต้นเหตุหรือว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งสูงสุดแล้วก็จัดให้มีไอ้วิญญาณชนิดที่สูงสุดถึงขนาดเป็นพระเจ้าก็เกิดการบูชาพระเจ้าเคารพพระเจ้าเส้นสวงในสิ่งนั้นอ้อนวอนขอร้องให้สิ่งนั้นช่วยนี่เราเรียกว่าไสยศาสตร์หรือ superstition เพราะว่าคนป่าเหล่านั้นยังไม่รู้เรื่องกฎอิทัปปัจจยตาลัทธิอนิมิซึมก็ได้เกิดขึ้นเพราะเขาไม่รู้กฎอิทัปปัจจยตาถ้าเขารู้อิทัปปัจจยตาเขาก็เลิกถืออย่างนี้นี่civilization ทางจิตทางวิญญาณนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้ควรจะมาจากการไม่รู้กฎอิทัปปัจจยตาแล้วก็มาสู่การรู้กฎอิทัปปัจจยตาเราก็จะเข้าใจสิ่งทั้งปวงโดยถูกต้องว่าเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตาอย่างไร So the people long ago in the forests and caves, they thought or understood that there were spirits in everything, in the rocks, in the trees, in the rivers, the sun, the moon, the stars. They saw spirits or angels or whatever in all these things. And then they started to worship these things because they took these spirits to be powers that governed. The spirits in the rocks and the rivers governed those things, and so they worshipped these powers to curry their favor. And then as their understanding developed, they conceived of gods who weren't these individual spirits but were a higher level of powers. And then these belief in many gods, such as the Greeks and Romans and all that, developed further into the idea of one God. And all along, humanity has been worshiping these powers or these spirits that humanity has believed to exist and which are taken to control everything. All of these beliefs are what we call superstition, because these understandings arise only because those people back in the forests and caves did not understand Itappajayata. They were ignorant about this law
of conditionality. And so we call that all the understanding which developed from that ignorance, we can call it superstition. But now it's possible for those who can see itappacayata to let go of all those beliefs. And this is the trend or the evolution that civilization ought to follow, to develop from the not knowing of itappacayata and then develop to the understanding of itappacayata. Through seeing this law of conditionality, then our understanding will be correct, and there will be no superstition remaining. ทีนี้เราก็มาดูถึงสิ่งอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเราเรียกกันในภาษาไทยว่าศักดิ์สิทธิ์สูงสุดศักดิ์สิทธิ์สูงสุด Sacred หรืออะไร Sacred ศักดิ์สิทธิ์สูงสุด เมื่อเรายังไม่รู้จักกฎอิทัปปัจจตาเราก็เอาความศักดิ์สิทธิ์สูงสุดไปให้แก่สิ่งที่เข้าใจว่าสูงสุดหรือเป็นต้นเหตุหรือเป็นผู้บันดาลสิ่งต่างๆถ้ายังโง่มากก็เอาไปให้สิ่งที่เข้าใจไม่ได้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์สิ่งที่เรารู้เข้าใจไม่ได้มันก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าเรารู้อิทัปปัจจตาแล้วเราจะเห็นได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นไม่มีแต่ที่กฎอิทัปปัจจตาที่บังคับสิ่งต่างๆให้เป็นไปเราจะรู้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในสกลโลกนี่ว่ามันคือกฎอิทัปปัจจตาไม่ใช่ที่คนป่าสมัยนั้นเขาถือนั่นศักดิ์สิทธิ์นี่ศักดิ์สิทธิ์กระทั่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ลิงก็ถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้นั่นแหละความไม่รู้อิทัปปัจจตาโทษของความที่ไม่รู้กฎอิทัปปัจจตาเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ So then we have what in Thai is called saksit, which we can translate as sacred or sacred things. When people didn't understand itappacayata, then they would have, well, no matter what, people would have some idea of that which is sacred or the most sacred thing. Those who didn't know itappacayata would consider whatever they saw to be the cause of things or the creator of things or the big power in things. That's what they would take to be the most sacred. In Buddhism, the only thing that is sacred is the law itappacayata. We don't see anything sacred about trees or rocks and things like that. But people who are very foolish and have no understanding of itappacayata they'll consider there to be sacred trees, sacred mountains, even sacred monkeys, sacred elephants. Everything becomes sacred, and they worship all these things. This is through ignorance regarding itappacayata. But once we see and know itappacayata, then that is understood as the only truly sacred thing. But not knowing this leads to all these superstitious beliefs, considering all these just ordinary things as sacred. And this is the penalty of not knowing itappacayata. ในประเทศอินเดียที่มีโรงพยาบาลใหญ่โตทันสมัยโรงพยาบาลทันสมัยก็ยังมีที่บูชาชายเล็กๆในนั้นมีรูปวัว
มีรูปหนุมานอยู่ที่แห่งหนึ่งถามว่าทำไมนี่ทำไมก็บอกว่าสำหรับคนไข้คนเจ็บมาขอร้องบูชาไหว้ขอให้หายเร็วๆเนี่ยแม้ว่าได้รับอายได้ทำสมัยใหม่มีโรงพยาบาลสมัยใหม่นะครับสิ่งนี้ก็ยังมีที่ท่าอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์กันศักดิ์สิทธิ์ก็มีรูปหนุมานให้คนได้ไหว้เวลาอาบน้ำลิงมังกี้หนุมานนี่มันยังมีอิทธิพลมากถึงอย่างนี้นะ superstition มันยังมีอิทธิพลแม้กระทั่งโลกสมัยที่เจริญแล้วขอให้ดูดีๆว่าเพราะมันไม่รู้กฎอิทัปปัจจยตา In India, in a very modern hospital that we visited, it was the most up-to-date hospital they had at the time. There was still a little shrine with an image of a cow and an image of Hanuman, the monkey god. And we asked them what this was for, and they said this is for the patients to bow to worship, to ask that they be cured. So even in this supposedly modern medical facilities, there were still these superstitious beliefs remaining. People were bowing to monkeys to cure them. And then in the bathing places, when people are bathing, there's images of Hanuman, so the people while bathing can worship this monkey. And so these are just some examples of how these kind of beliefs linger in a supposedly developed and modern world. Superstition ทั้งหลายมาจากการไม่รู้กฎอิทัปปัจจยตาเพราะไม่รู้อิทัปปัจจยตาท่านทั้งหลายอาจจะคิดว่าไอ้เลข13มันเป็นเลขศักดิ์สิทธิ์เลขมีอำนาจเลขศักดิ์สิทธิ์แต่ถ้าท่านรู้กฎอิทัปปัจจยตาแล้วเลข13ก็ไม่มีความหมายมันเหตุที่ไม่รู้อิทัปปัจจยตามันจึงมี superstition แม้กระทั่งบัดนี้ในโลกที่เจริญในวิทยาศาสตร์แล้วมันก็ยังเหลืออยู่เป็นคู่แข่งเห็นไหมเขาให้รู้จักอิทัปปัจจยตากันไว้ดีๆ So all the superstitions, beliefs, practices, and all still exist because people don't know Itapajayata. Some of you might even think that the number 13 has some special power or influence. And this is just another superstition that comes about through not understanding Itapajayata. Anybody who understands Itapajayata won't see anything sacred or powerful or unlucky about the number 13. But the fact is, even in this supposedly modern world, even supposedly educated and intelligent people still cling to a lot of superstitions. Even certain scientists supposedly cling to these things. And this is because of still not understanding Itapajayata. And so in the world we still have this kind of competition between the understanding of Itapajayata and superstitious beliefs. It's kind of funny that with all our education, we've still got all these superstitions. ไสยศาสตร์หรือ superstition เนี่ยมันจะมีอายุเป็นหลายหมื่นปีหรืออาจจะหลายแสนปีมาแล้วก็ได้ตั้งแต่สมัยที่คนไม่รู้เรื่องอิทัปปัจจยตาเกิดความคิดประเภท animism superstition ทั้งหลายขึ้นมายังเหลืออยู่ในบัดนี้แม้ว่าหลายหมื่นหลายแสนปีมาแล้วในยุควิทยาศาสตร์ของโลกนี่มันก็ยังเหลืออยู่ความกลัวของเรามาจากอวิชชามันทำให้เราไปยึดจับ
superstition ทำไมจะต้องทำลายขวดแชมเปญเมื่อเอาเรือลงน้ำทำไมจะต้องทำด้วยเหตุผลอะไรเพราะมันไม่รู้อิทธิปัจจยตาแม้ในยุควิทยาศาสตร์จึงขอร้องให้ศึกษาเรื่องอิทธิปัจจยตาและเลยไปถึงปฏิจจสมุปบาทจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ So superstition has existed in the world for tens of thousands or maybe even 100,000s of years, going way back to those people in the forests and caves who didn't understand Itapajayata and so developed superstitious beliefs. And these have been passed along and developed and changed until there are still a great deal of superstitions in the world. For example, why is it necessary to break a bottle of champagne when launching a new ship? Or why is it necessary for all the armies and politicians to have their parades and all the fancy ceremonies, and even the things that people do with sporting events? Because of fear. Because of fear, people are clinging to these superstitious beliefs, looking for some security. Because people don't understand Itapajayata, because of this ignorance, there is fear. And to hide from their fear, people are clinging to superstitions, even in an era that we call the scientific age. Even in this supposed computer age or whatever it is, people are still clinging to these superstitions. ที่นี่เราก็จะมาดูมาศึกษากันที่ตัวอิทัปปัจจตาหรือปฏิจจสมุปบาทกันให้ชัดเจนยิ่งขึ้นไป So now we're going to study and go into this law Itapajayata even more clearly, in more detail. Formula ของอิทัปปัจจตามีว่าเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับลงไปสิ่งนี้จึงดับลงไปฟอร์มูลาของอิทัปปัจจตามีเท่านี้ The formula of Itapajayata goes like this. Due to this thing, there is this. Due to the arising of this, this arises. Because this doesn't exist, this doesn't exist. Because of the quenching, the disappearing of this, this quenches. That's the formula of Itapajayata. นี่ท่านจะสังเกตเห็นได้ว่ามันเป็นกฎที่เป็น eternal ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสุดคือว่ามันใช้ได้ไม่มีที่สิ้นสุดใช้ได้กับทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามกฎอิทัปปัจจยตาขอให้พิสูจน์ด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์พิสูจน์ได้ดูเถอะกฎนี้ผิดไม่ได้มันผิดไม่ได้เนี่ย So you can see for yourself that this law is eternal. It's infinite. It's unlimited. You can use it with everything. There's nothing that doesn't happen in this way. There's just no way this law can be wrong. When we say because this happens, and so on. You just can't find an exception anywhere to this rule. You can take the biggest supercomputers and check it out if you want.
and you just won't be able to find any exception to this law. And so we can say that it's eternal. It's always been true no matter what the time. It's infinite. It's unlimited. It applies to everything. ทีนี้ก็มาถึงกฎของปฏิจจสมุปบาทเป็นเรื่องของ sentient being โดยเฉพาะในทางฝ่ายจิตใจมันก็มีว่าเพราะมีอวิชชาไม่รู้สิ่งที่ควรจะรู้ปราศจากความรู้ที่ควรจะรู้มันก็ได้ทำให้เกิดสังขารคืออำนาจของการที่จะปรุงแต่งสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น condition ทั้งหลายจะมีอำนาจเกิดขึ้นมาเพราะอวิชชาให้เกิดสังขาร And now we'll look into the way Paticca Samuppada works. Paticca Samuppada begins with avijja, ignorance, about the law of itapajayata. Because of the power of this ignorance, there is what in Pali is called sankhara. Sankhara means to make complete or to make it ready. And I like to use the translation concoction, to concoct. Because of the power of ignorance, there is the concocting of things. And so concocted or compounded things arise in this way. เพราะมีสังขารอำนาจของสังขารก็ทำให้เกิดวิญญาณคือวิญญาณธาตุอิเลเมนต์ตามธรรมชาติทางฝ่ายไม้เนี่ยวิญญาณธาตุถูกเอามากระทำให้เป็นวิญญาณสำหรับรู้สึกทางอายตนะคือ consciousness element of consciousness ถูกเอามากระทำให้เป็น consciousness สำหรับจะรู้ทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจ Through the power of this sankhara, this concocting, then the potential of consciousness, the basic mind that is the potential of mind, is then forced to act as consciousness, knowing things via the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. The mind takes the form of sense consciousness through the power of concocting. เพราะมี consciousness ขึ้นมาแล้วนะเพราะมีวิญญาณขึ้นมาแล้วก็ให้เกิดมีนามรูป mind and body นี่เป็นสิ่งเดียวกันนะแม้สองคำนี่จะเป็นสิ่งเดียวกัน mind body ถ้ามันมีแต่รูปมีแต่ body ไม่มี consciousness มันก็ไม่มี mind body เพราะมันมี consciousness มันจึงสามารถที่มี mind and body คือที่เรียกว่าคนหรือสัตว์ที่ mind and body วิญญาณให้เกิดนามรูป consciousness ให้เกิด mind body. Through the power of this consciousness, there arises mind and body. Mind and body are one thing, although it's two words. It means one thing, a living being, body and mind. Without consciousness, body and mind cannot exist. But through the power of consciousness, there arises body and mind. เดี๋ยวนี้มันมี mind body เป็น structure อันหนึ่งขึ้นมาแล้วใน mind body มันก็เกิดอายตนะสิ่งที่จะทำให้เรารู้จักสิ่งต่างๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ6อย่างนี้sense organ เนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นเรียกว่าอายตนะ
ก็มีนามรูปแมนบอดีจึงมีอายตนะคือมี six sense organ. Then when there is mind body, when there is this mind body structure, there arises what we call the sense organs, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, these 6 sense systems or sensory apparatus arise through which we can know things, sights, sounds, taste, touches, and so on within the world. These senses, the sense apparatus, the sense organs arise through having this mind-body structure. เพราะมีอายตนะเนี่ยจึงมีผัสสะเพราะมีเส้นสอแกนมันจึงมีคอนแทคหรือผัสสะที่ว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นอายตนะแล้วก็จะสามารถจะรู้จักเซนส์ออบเจกต์คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่มีอยู่ข้างนอกการถึงกันของสองสิ่งนี้เรียกว่าผัสสะหรือคอนแทค Through there being these sense organs, then it is possible to know sights, sounds, and so on in the world. We call this contact. Through having the sense organs, it's possible for objects in the world to make contact, to make an impression upon the mind so that there is sense experience. So we say that through the senses, the ayatana, there is contact or experience via the eyes, ears, nose, tongue, body, and the mind sense as well. ทีนี้เพราะมีผัสสะจึงมีเวทนาเพราะมีคอนแทคจึงมีฟีลลิ่งคือเวทนาถ้าไม่มีคอนแทคระหว่างอายตนะแล้วไม่อาจจะมีผัสสะไม่มีผัสสะคือไม่รู้จักอะไรทั้งทุกสิ่งมันก็เท่ากับโลกนี้ไม่มีก็มีผัสสะจึงสัมผัสสิ่งต่างๆในโลกโดยวิธี6ทางนี่เราจึงว่าเพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา And then because of this contact between the mind, the being, and objects, then there is what we call vedana, which can be translated feeling. But vedana as feeling doesn't mean emotion, as many people in the West understand feeling. But it's when there is this contact, when things are experienced, that experience has a feeling quality. It can be that experience is felt. And this basic feeling we call vedana, it arises because of the contact between sights, or the eye, sights, and the mind. And the same with the other 5 senses. ทีนี้เพราะมีเวทนาก็มีตัณหาเวทนาคือ feeling เนี่ยจะเป็น feeling ที่โง่เพราะมันตั้งต้นด้วยอวิชชา ignorance ทีแรกอวิชชาไม่รู้อะไรนะมันก็ยังอยู่นี่ feeling ทั้งหลายเวทนาทั้งหลายนี่ก็เต็มไปด้วยความโง่นี่เวทนาโง่ก็ให้เกิดตัณหาโง่คือความอยากที่โง่ความต้องการที่โง่นะเฉพาะที่โง่ที่มีอวิชชานะจึงจะเรียกว่าตัณหาถ้าความต้องการที่ไม่ใช่โง่ความต้องการที่ฉลาดไม่เรียกว่าตัณหาตัณหาคือความต้องการที่โง่ถ้าจะใช้คำว่า desire ต้องหมายความว่าความต้องการที่โง่นะความต้องการที่ฉลาดไม่ใช่ desire เวทนาคือ feeling ที่โง่ให้เกิดความต้องการที่โง่ก็เรียกว่าตัณหาเวทนาให้เกิดตัณหา Then
through Vedana there arises tanha. Because of feeling there arises craving. Now this craving is something that is a foolish desire based on the feeling. Remember that this whole thing began with ignorance. And so then this feeling is ignorant feeling. It happens foolishly. And there's no understanding of it. And so it further conditions craving. Craving means foolish, ignorant desire. It's founded in stupidity and a lack of understanding. It's wanting things foolishly. We call this craving. If desire, if want is not foolish, we don't call it tanha. We give it a different name. But we're talking about something which has its roots in ignorance. So then the desires that arise out of ignorance are, of course, foolish. And so foolish feeling leads to craving or stupid want, which is called tanha. ทีนี้จะต้องดูให้ละเอียดลงไปอีกนิดหนึ่งว่าทีนี้ถ้าว่า feeling มันเป็นไปในแง่บวก craving มันก็เป็นไปทางบวกถ้า feeling เป็นในแง่ลบไอ้ craving มันก็เป็นไปในแง่ลบแต่จะแง่บวกหรือแง่ลบก็ตามถ้าทำโดยอวิชชาแล้วเรียกว่า craving ทั้งนั้นแหละเรียกว่าตัณหาความต้องการด้วยความโง่ If the feeling is positive, then craving, the foolish desire will go along in a positive way. If the feeling is negative, then of course craving goes along in the negative way. But whether it's positive or negative, there is this craving, or what we call tanha, which is wanting things foolishly, wanting things blindly, wanting things in a way that is not to our true benefit. ทีนี้ตัณหาก็ให้เกิดอุปาทานความอยาก craving ทำให้เกิด attachment คำนี้สำคัญที่สุดขอร้องให้ถือว่าเป็นคำสำคัญที่สุดอุปาทานไม่มีอุปาทานแล้วก็สิ่งทั้งปวงก็เหมือนกับไม่มีเขามีอุปาทานและอะไรแล้วก็เอามาเป็นของตน attachment อุปาทานมีสองอย่าง attachment ว่าตนเส้นว่าโซลก็ได้แล้วก็ attachment ว่าของตนเกี่ยวกับตนเนื่องกับตนเนี่ยตนหรือของตนนี่เรียกว่าอุปาทาน attachment. Because of this craving, then the mind attaches to whatever is craved. Because of the craving, then there arises attachment within the mind. This attachment grabs onto things in two ways. The first way is as I, or clinging to things as self, as soul, as I, or as ego, whatever we want to call it. The second aspect of attachment is attaching or grasping to things as belonging to the self, as associated with the soul, or as mine. Both kinds of attachment happen because of craving. นี่ขอให้สังเกตดูตอนนี้ว่าในความรู้สึกว่าเซลฟ์หรือว่าโซลเป็นคอนเซ็ปต์เกิดตอนนี้ก่อนนี้ไม่มี
ตามธรรมดาก็ไม่มีเวลาใดหรือที่ไหนมันมี attachment เมื่อนั้นในคอนเซปต์ว่าเซลว่าโซลว่าไอว่าไมนิจะเกิดขึ้นคล้ายๆกับว่าเหมือนก็ไม่เราไม่ได้มีอยู่ตอนเมื่อคอนเซปต์ว่าเซลว่าโซลเกิดขึ้นจึงว่าเรามีอยู่แล้วมันก็เป็นเพียงคอนเซปต์เป็นเพียงคอนเซปต์ที่เรียกว่าอุปาดานะ attachment ตัณหาให้เกิดอุปาทานะ It's through this upadana or attachment that things exist as things in our mind, where we cling to them as this, as that. It happens through upadana. So you can see, if you've been watching, that self or soul never existed until this upadana. At first there's just the flow of itapajayata, but then through attaching there arises the concept of self, of soul, of I. Before, I didn't exist, there was no self, but then through attaching there arises the self. It's only through attachment that the soul, the ego, happens or comes about. And so, because of tanha, craving, there is upadana, attachment. Attachment อุปาทานะเกิดและอุปาทานะก็ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าภาวะคือภพภาษาไทยเรียกภพภาษาบาลีเรียกภาวะกันภพคำนี้แปลว่า existence ก็มี attachment จึงมี existence concept ว่า existence becoming existence ก็เกิดขึ้นเพราะมีอุปาทานภพหรือว่าจุดตั้งต้นของ existence หรือตัว existence ก็ตามมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วเพราะอุปาทานะหรือ attachment Through upadana then there comes what we call bhava. I sometimes have to say it short, bhava, or existence. When there is attaching to something, when there is attachment, then there is the existence of something, and this we call bhava. เมื่อสิ่งที่เรียกว่าภาวะมีภาวะก็เป็นเหตุให้เกิดชาติหรือ birth ก็คือเส้นหรือโซนที่เป็นเพียงอุปาทานน่ะมันก็เข้มข้นเข้าจึงเกิดเป็นตัวฉันตัวกูของกูเรียกว่าชาติเข้าใจง่ายๆก็ว่าในขณะแห่งอุปาทานะน่ะมันเหมือนกับตั้งครรภ์มันก็มีครรภ์ก็แก่เป็นภาวะแก่มากแล้วก็เป็นชาติคือคลอดออกมาเราตั้งครรภ์แล้วครรภ์ก็แก่แล้วก็คลอดออกมาเนี่ยอุปาทานะภาวะชาติมันเนื่องกันอย่างนี้เพราะมีอุปาทานะก็มีภาวะก็มีภาวะก็มีชาติ When there is bhava, then there is what we call chati. When there is this existence, then there is birth. What this means is that sense of I or self has grown and developed until it's born complete as a complete and full sense of ego.
of I, this big fat I that dominates the mind and all actions. I am. And with it, everything that is mind, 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 mind. So it starts as just upadana, a sense of I and mine. But then that grows until it's so big that it's something is born, I am then born, and the mind is dominated by this ego and that which belongs to ego, or we can call mygo, or whatever. So there are these three stages to see more carefully. There's upadana. Between upadana, bhava, and chati, an easy way to understand how they develop is to compare it with the development of the human fetus. Begins with conception. The sperm fertilizes the egg. This conception is like upadana, attachment. And then from conception, the embryo develops into a fetus. And this developing fetus in the uterus is the same as bhava. It's existing now, and it's growing, becoming, until it's complete. The ego is complete, and then it is born. The fetus, when it's mature, is born. And so with the ego, has been conceived, it develops, and then is born as I am, and mine, mine, mine. So this is how there is upadana, bhava, chati. คำว่าชาติหรือ birth คำนี้มันเป็นเกิดทางจิตทางวิญญาณ mental หรือ spiritual ไม่ใช่เกิดทางวัตถุที่เกิดมาจากท้องแม่ทีเดียวนี้ไม่ใช่ชาติ birth เนี่ยเกิดทางจิตทางวิญญาณทุกทีที่มีตัณหาทุกทีที่มี craving ก็จะมีการเกิดจะมีอุปาทานมีภพมีชาติอย่างนี้ทั้งนั้นชาติหรือ birth นี่เรามีได้วันหนึ่งหลายหนหลายสิบหนแล้วแต่มันมีตัณหากี่หนมีตัณหากี่หนก็มีชาติหรือ birth เท่านั้นหนจงรู้จักชาติคำนี้ไว้สำคัญอย่างยิ่งแล้วเราก็ไม่ค่อยสนใจเราก็ไม่ค่อยรู้เราไม่เคยเรียนชาติทางวิญญาณมีอย่างนี้และเกิดได้มากผลแม้ในวันเดียว This chati is a spiritual kind of birth. We're not talking about the physical birth which happens just once in a lifetime. This spiritual birth happens every time there is craving. If there is craving, this birth of the I, the ego, is certain. This can happen many times in a day, dozens of times, maybe even 100 times if we've got a lot of craving. Every time there is craving, there will be this birth. But always remember it's a spiritual birth within the mind. It's not a physical birth. The talk's over. The rain has called the talk, so we'll see you again tomorrow.